Izvini, ljubavi, molim te, izvini, zadržali su me na poslu zbog nekog glupog financijskog izveštaja, pa sam onda morao da odem do banke, pa je tamo bila neka gužva, pa sam izašao na autoput, pa je bio neki strašan sudar. Molim te, izvini, molim te. Ćemo da idemo odavde. Konobar račun, molim se. Evo odmah, kapućino, džus, flašica belog vina, grčka salata. Račići u sosu, čaša crnog vina, salata od rukole sa mozzarellom, gin tonik, viski, šampanjac, 2 porcije sladoleda, flaša šardonea, 3 mala piva, mojito, bruschette s paradajzom, 2 apsinta, 3 konjaka, Long Island, iced tea, krepite i martini. Sve ukupno 9250. Evo izvolite. Zadrži kusur. Hvala. Hoćemo? Idemo. Aj.